Video yathu lero tionesana mmene tingalowere live pa TikTok. Komano TikTok uyo kuti ulowe amakhalatu ndi zofunikira amene timati ma requirements kuti munthu uyambe kulowa live. Ndiye kuti chimene chimafunikira ndi chani? Choyamba ndiye kuti mukhale kuti mugwiritsa ntchito TikTok wanomo. Ndi TikTok wanomo ndi uyu ndi wa lite. Ndiye muyenera muzigwiritsa ntchito uyuyu wanomo. Chachiwiri nchokuti account yanu ikhale kuti inakwanisa 1k followers. 1000 followers. Ndi pamene mumalowa live. Ndiye tatiye ndikuoneseni kuti ngati zimene zizi muli nazo mungalowe bwanji live. Ndiye mukasegula TikTok wanuyo mangopita apa pa plus, kena kumapita apa pa live. Ndiye account yanu ikakhala kuti ili chilichonse chokwanira live yo pamene amaoneka. Ndiye kuti mukadina amenepo mangolemba pa title kuti live yanu izikamba zotani. Title iliyonse mukulembapo macheza chonchi ndopanga dani. Ndiye kuti mukangopanga apa pa go live, ndiye kuti apo live yo imakhala yambika. Basitu kupanga kwake ndi kumenekoko. Ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonye osayera kupanga follow. Tiye tionanso video study.